Aujourd'hui, on se fait de bons panini façon pizza margherita. Pour commencer, tu vas disposer ton panini dans un plat passant au four. Tu vas étaler de la sauce tomate sur les deux moitiés. Dispose ensuite sur une des moitiés de la mozzarella coupée en tranches. Parsème l'autre moitié des épices de ton choix, ail, sel, poivre et menthe ou basilic par exemple. Referme ensuite ton panini. Répète l'opération autant de fois que tu as de panini. Et c'est parti pour 5 à 7 minutes à 200 degrés. Une fois que le fromage a bien fondu et que le pain est bien grillé, c'est prêt. Plus qu'à te régaler. Tu peux bien sûr varier les garnitures en prenant comme inspiration ta pizza favorite. Alors, tu attends quoi pour tester ?